Paano sound sa polar bear? Laki. Tiger. Grabe. Dalawang kamay. Elephant. Grabe. Grabe, mahaba kamay. Laki niyan. Hapakan ka yan. Bear. Tingnan mo. Bear. Hindi. Wolf. Ganun sila. Tapos na. Apple. Phoenix. Apple. B. For apple. B for apple. B for band. B. B. Kaya sila. Dali na, last na. Ito na lang, oh. Ano tayo sa Frozen, Elsa?